htoi htoi sai. Shat gawk hta kyin nga ai nu hpe shingran, nu a jap htum se, ngai ma n na lu ai ten na sai. Sumsan du hkawm mat ai, ma hpe grai dum nga na nu a myi man, nu a shim ai lahpye, ngai ma kalang bai yup mayu nngai. Tsawm htap ai nu a nsang, si mani ai nu a nsen, sari rawng ai nu a shingni hpe wa ya danai marit nga sai. Nu hpe dum dik ai, nu a makau lau wa mayu. Ma e, nu dum dik ai, laika du ten shagu mi pri pru. Nu e, ma wa na yaw, myit hkum kaji, tsawra nu e. Tsawm htap ai nu a nsang, si mani ai nu a nsen, sari rawng ai nu a shingni hpe wa ya danai marit nga sai. Nu hpe dum dik ai, nu a makau lau wa mayu. Ma e, nu dum dik ai, shiga lu ten shagu mi pri pru. Nu e, ma wa na yaw, myit hkum kaji, tsawra nu e. A lu ai laban nhtoi rai u ga, ndai bat gaw kanu nhtoi masat laban rai ai hte maren, kanu ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, ngu shagrau dat ga ai. Ya ten hta, nawku daw jau lam hte sit shang sa wa na matu, Chyum laika rau hti let, sit shang sa wa ga. Ga Shagawp laika, daw kaba 31, kaji 10, bai nna 28 kaw na 30. Ga Shagawp laika, daw kaba 31, kaji 10, bai nna 28 kaw na 30. Sari rawng ai num hpe kadai wa mu lu a ta? Shi gaw lungseng hta grau hpu nga ai. Shi a kashu kasha ni rawt nna, nang a lu ndai, nga ma ai. Shi a madu wa mung, amyu shayi sha law law wa kaja nga ma ai rai timung, nang gaw shanhte yawng hta grau ndai, ngu nna shi hpe shakawn wu ai. Hkum shingyan tsawm ai gaw hkalem ai rai nga ai. Hpraw tsawm ai gaw kaman lila rai nga ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw shakawn karing ai num rai nga ai. Anhte yawng akyu hpyi la ga. Chyeju hpung shingkang de hkum tsup na, htani htana agrin agrau nga ai Hpanda Madu Wa Karai Kasang e, nang Wa chyeju hpe shakawn ga ai law. Nang Wa chyeju san san hte lai wa sai bat mi tup hta anhte kabu gara ngwipyaw hkam kaja hte, sak hkrung hkawm sa, tinang a ra magam bungli hpe galaw shangut shakre la lu ai chyeju dum ai. Dai ni na ngwipyaw simsa ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta kalam mi bai anhte du dep let, nang Wa hpe e, nawku daw jau na ahkaw ahkang hkying ten hpe kalang bai lu la ai majaw mung, nachying wa chyeju dum ga ai law. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, anhte langai hte langai nang Wa man e hkum tsup ai ni, ging dan ai ni kaw n rai nga ga ai. Anhte langai hte langai a ra rawng gawng kya, shut hpyit ai yubak mara ni hpe htum hkra raw dat sin yang kaw na, akyu hpyi ai nsen hpe hkap la, mara dat ya rit nna, anhte a galaw sawa magam bungli ni hta shaman ya rit ngu, shawng nnan Madu kaw hpyi nyam nga ga ai law. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dum re buga hkalup hpung gaw, Madu a mying ningsang hta gawde da nga ai nawku hpung langai rai nga mali ai hte maren, ndai nawku hpung hpe woi awn nga ai Madu a magam gun ni langai hte langai ntsa hta timung, sagu hpung masha ni langai hte langai a sak hkrung hkawm sa myit mang ai lam, galaw lu galaw sha ai lam mahkra hta timung, nang Wa mada mara yun hku bau sin makawp maga na, grau na Madu a hpung shingkang hpe shadan shadawng ya lu ai, Madu a chyeju tara hta rawt jat galu kaba wa ai nawku hpung matut na byin tai wa u ga, nang Wa shaman ya rit ngu na Madu kaw jaja akyu ra hpyi nyam nga ga law. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga, ya anhte shaning shata law law, ndai chyoi pra ai nawku Htingnu kata hta e anhte rau sha jawm nawku ai lam n lu galaw ai na wa rai timung, nang Wa chyeju san san hte ya anhte bawngwi ngwi lam hpaw wa sai hte maren, anhte hpung jawng, num, la, ndai zawn rai na anhte nawku hpawng ai lam ni hpe galaw hpang sa wa lu ai majaw mung, chyeju dum nga ga re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai ni ndai zawn rai na, magam bungli hta anhte shawng e rau sha jawm nawku ai lam n lu galaw ga rai timung, nang Wa chyeju san san de ya ndai zawn rai na, anhte gawngwi ngwi anhte galaw hpang sa wa lu ai hta, grau na nang Wa chyeju hkum tsup ya let, ndai zawn re mai byin ai made hku na, lam amyu myu hku na anhte ladat shaw let, galaw sa wa nga ai magam bungli shagu a ntsa hta rai timung, nang Wa chyeju lawm nna, ndai magam bungli n tut n dang, anhte gun hpai sa lu na chyeju ahkaw ahkang hpe mung, nang Wa shaman ya rit ngu na, jaja akyu ra hpyi nyam nga ga re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, matut na mung, ndai bat gaw anhte kanu nhtoi masat laban rai nga mali ai hte maren, kanu ni yawng hpe a matu akyu ra hpyi mayu ga ai law. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, kanu ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Nang Wa chyeju singkaw npu hta asak kut gu nga mu nga mai nna, tinang a kashu kasha matu mara ni hpe shaman ga hte naw woi awn zinlum lu ga, nang Wa shaman ya rit. Shanhte a myit mang ai, hkawm sa ai, galaw nga magam bungli, lata amu yawng hta chyeju shakum tsup ya rit. Nang Wa hpe hkrit hkungga ai, nang Wa hpe tutnawng shakawn kungdawn let, dinghku a magam bungli ni hta rai timung, atsawm sha kangka sadi dung let gun hpai lu u ga, nang Wa chyeju jahkum tsup ya rit ngu na mung ja ja akyu ara hpyi nem nga ga re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, matut na mung hpyi mayu ai lam hta, anhte ndai bat hta gaw, anhte num hpung hpawng hta e, anhte kanu ni hpe alak mi kawa la komiti ni hku na woi awn let, kanu ni hpe anhte shakawn shagrau ai hte hpawn rai nna, Madu hpang de sit shang let, nawku daw jau lam hpe mung anhte galaw sa wa na ga re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, ndai nawku hpawng a ntsa hta mung chyeju lawm nna, ndai kaw sa du shang lawm nna, Madu a shayi sha ni yawng a ntsa hta timung chyeju lawm ya rit. Kabu gara ngwipyaw hkam kaja hte sa du shang lawm nna, nang Wa kaw na grau ai shaman chyeju hpe hkam la let, anhte kashu kasha matu mara ni shagrau sha-a ai lam hpe mung shanhte kabu gara let, ngwipyaw hkam kaja let hkam la lu mu ga, sa du shang lawm nna, Madu a shayi sha ni yawng a ntsa hta chyeju lawm ya rit ngu na mung, Madu kaw ja ja akyu ara hpyi nem ai re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, matut na hpyi mayu ai lam hta, dai ni anhte mungdaw mungdan kata hta, tara nlang ai ni up hkang ai a majaw mung, dai ni hkrit ra tsang ra ai COVID-19 ana zinli a majaw mung, mungdan masha ni hta yak hkak ai lam ni, dut dang ai lam ni, si hkrung si htan re ni, roi rip ai lam ni, zingri zingrat ai lam ni hpe hkrum sha nga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai zawn re ahkying aten ladaw hta yawn hkyen hkrum hkra nga ni shalan shabran lu mu ga, zingri zingrat rim rawng da hkrum ai ni lawt wa lu mu ga, hkam jan lu mu ga, nang Wa shaman ya rit, myit daw myit hten ai lam ni n tu n pru ga, dai ni ndai zawn re tara nlang ai kaw na lawt lu na matu shakut shaja nga ai ningbaw ningla shagu a ntsa hta timung, nang Wa chyeju jahkum tsup ya rit. Shanhte a myit ai mang ai galaw nga magam bungli yawng a ntsa hta chyeju lawm ya rit. Shanhte a tsun ai shaga lam mahkra mung, dai ni mungdan masha ni yawng a ra sharawng ai maga de byin tai wa lu na, chyeju nang Wa jahkum tsup ya rit, ngu na mung, ja ja akyu ara hpyi nem nga ga re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai ni anhte amyu sha lawt lam hta n-ga, dai ni anhte Myen mungdan kata kaw nga ai mungdan masha ni yawng a lawt lam hte seng nna shakut shaja nga ai, anhte amyu sha ningbaw ningla ni yawng a ntsa hta mung nang Wa shaman ya rit. Ndai magam bungli hta shang tsap nga ai magam gun ni yawng a ntsa hta timung, nang Wa gaw Chyoi pra Wenyi hte lam dun lam woi la na, shanhte lang nga arung arai mahkra ntsa hta chyeju jahkum tsup ya rit. Tara nlang ai ni hpe anhte gasat shamyit ai ahkying aten ladaw hta, tengman rap ra a Madu rai nga ai Yehowa Karai Kasang gaw chyeju lawm ya let, n hkru n kaja, tara nlang ai ni yawng hpe anhte nang Wa ra sharawng ai hku na gasat shamyit kau lu na chyeju atsam rai hpe mung nang Wa shaman ya rit. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, matut na mung tara nlang ai hku na asak hkrung hkawm sa kau ai Madu a kashu kasha ni mahkra hpe mung myit dum ai. Shanhte a shut hpyit ai yubak mara ni hpe mung nang Wa matsan dum na raw dat seng yang kaw na, tara nlang ai n shawp n kap re kaw na, lawt lu na chyeju atsam rai hpe mung nang Wa shaman ya rit na, grau na mungdan masha ni yawng e myit hkrum let, ra sharawng nga ai magam bungli ni hpe shanhte jaw ya lu na, mai kaja lam hte woi awn sa lu na chyeju shanhte a ntsa hta mung nang Wa shaman ya rit, ngu na ja ja akyu ara hpyi nem nga ga re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, matut na mung hpyi mayu ai lam hta, dai ni tsi rung hkan e machyi makaw hkrum hkra nga ai ni yawng hpe mung myit dum ai. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, nkau mi ja gumhpraw a majaw yak hkak hkrum hkra ni mung law law nga ai re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, Madu a mying ningsang hta akyu hpyi ai ahkying aten ladaw hta, kamsham ai ni yawng gaw, machyi makaw ana ahkya na mai tsai let, kadai mung kadai tinang a yubra bunghkum hpe hpai wa nna, tinang a dum nta de kabu gara de bai du wa lu mu ga, nang Wa shaman ya rit ngu na mung, ja ja akyu ara hpyi nem nga ga re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, ya gade n na yang, du hkra ladaw, katsi kahtet, madi manyap re, yinam ndam de bai du wa saga re, ndai zawn re du wa ahkying aten ladaw ni hta rai timung, nang Wa gaw chyeju lawm nna, galaw sa wa na magam bungli shagu a ntsa hta, yi sun hkauna, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha, magam bungli mahkra ntsa hta timung, nang Wa chyeju lawm ai hte, na mying ningsang hta galaw sa wa lam mahkra hta awng dang lu ga, nang Wa shaman ya rit ngu na, anhte galaw sa wa na magam bungli mahkra hpe mung, nang Wa lata kaw ap da ga re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, matut na lai wa sai bat mi tup hta anhte Galaw sa wa magam bungli ni hta nang Wa chyeju jaw ya ai marang e, tinang a galaw ai lata amu hta chyeju ni hpe hkam la sai hte maren, dai chyeju tara ni hpe nhtang sumru yu nna, dai ni na chyoi pra ban sa laban nhtoi hta rai timung, anhte hkam la lu ai, nang Wa jaw ya ai shaman chyeju, sumli wunli, sutgan ja gumhpraw kaw na, anhte htam shi kaw na htam mi alu hku na mung, chyeju dum hkungga alu hku na mung, shangai nhtoi ladu hkrum ai hku na mung, matut na anhte nampan alu hku na mung, mahku yu ngwi nsen hku na mung, nang Wa jaw ya bawnu machye machyang nyan hpaji hku na mung, Madu hpang e anhte alu hkungga sak jaw ga re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, ndai hkungga hpe nang Wa hkap la na shaman ya let, matut na sagu hpung masha ni langai hte langai a asak hkrung hkawm sa myit mang ai lam hta rai timung, shawng e n hkam la yu shi ai shaman chyeju ningnan ningnan ni hpe hkam la lu mu ga, nang Wa shaman ya rit ngu na mung, ja ja akyu ra hpyi nem ai re. Dai hta n-ga chyeju Madu Wa Karai Kasang e, nawku hpung shagu hpe woi awn nga ai Madu a magam gun ni langai hte langai ntsa hta timung, ngwipyaw hkam kaja shaman chyeju sakum tsup ya na, tinang a sagu hpung masha ni yawng hpe e, Karai Kasang a mungga hpe e hkru hkru hpring hpring jaw sha lu na chyeju atsam rai, ngwipyaw hkam kaja shaman chyeju hpe mung nang Wa shakum tsup ya nna, grau nna tinang a sagu hpung masha ni hpe woi awn ai ahkying aten ladaw hta nang Wa ra ai sharawng hku na woi awn bau maga lu mu ga, nawku hpung shagu hpe woi awn nga ai Madu a magam gun ni yawng a ntsa hta nang Wa shaman ya rit, lam dun lam woi la rit ngu na mung, ja ja akyu ra hpyi nem nga ga re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, anhte ndai bat hta rai timung, nang Wa mungga hpe anhte hkam la na, la na ga re. Mungga hpe htawn tsun na Madu a daksa n-gup n-gau hpe mung nang Wa jai lang nna, dai mungga hpe hkam la na la sai hte maren, anhte yawng mung dai mungga de bung pre hku na asak hkrung hkawm sa lu na, chyeju ahkaw ahkang hpe she nang Wa shaman ya rit ngu na, hpyi lam hta n hkum n tsup, n ging dan, n chyoi n pra, n san sen timung, yawng mayawng hpe jahkum tsup shagying dan ya lu ai, anhte hpe hkye hkrang la ai, dai Madu Yesu Hkristu mying tsang hpe gang rai nna, lam shagu hta ap nawng akyu ra hpyi ai, chyeju Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Na ya rit Madu, madat la ya Madu, myit sin ai jaw re. Amen. Yawng a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, Karai Kasang a chyeju san san hte e, dai ni gaw, anhte chyinghkrai nu ni hpe e shagrau sha-a hte e, Karai Kasang jaw ya ai chyinghkrai a matu akyu hpyi ya ai hte bawn rai na, Karai Kasang hpe e chyeju shakawn let e, rau sha nawku daw jau ai lamang hta e, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu na ahkaw ahkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Chyum daw langai hpe hti na nngai. Ga Shagawp laika daw kaba 31 kaji 25. N-gun lagaw hte sari sadang shi a hpun palawng rai nga ai. Du na ra ai aten hpe shi mani kau nga ai. Anhte Ga Shagawp laika daw kaba 31 kaji 25 hpe hti lam re. Ga Shagawp laika ndai daw kaba 31 hpe wa yu shaloi gaw, sari rawng ai num langai a magam bungli lam ni hpe e, azing ayang htawm madun da lam hpe wa mu mada ai. Ndai hpe yu shaloi gaw, sari rawng ai kanu num langai a lit, shi a tsap shara ni hpe e, ndai gaw grai rai na, anhte asan sha wa mu mada ai lam langai mung re ngu hpe e mu lu hku re. Dang hte Chyum daw hta, anhte mi hti mat sai Chyum daw hta, kanu ni a bup hpun sumraw lam, faction gaw, du na ra ai aten hpe htawng madun nga ai ngu hpe, ndai daw kaba 31 kaji 25 hta, anhte ndai hpe htawng madun nga hku re. Ngut nna galai shai nga ai mungkan a bup hpun sumraw lam, ndai faction gaw, anhte hpe hkalem nga ai ngu hpe mung, ndai Chyum daw gaw tsun nga ai. Hkalem ai ngu gaw, aten ladaw langai hta jaw ai zawn, hkrak ai zawn nga rai timung, aten ladaw langai hta anhte hpe yawn hkyen shangun ai, myi prwi pru shangun ai asak hkrung hkawm sa lam hpe e kanawng nga ai ngu hpe, wa mu lu hku re. Ndai zawn re ai hkalem ai, galai shai nga ai mungkan a faction gaw, anhte a n-gun lagaw hte sari sadang hpe jahten nga ai hta sha n-ga, du na ra ai aten ni hta hkrit myit hte asak hkrung shangun nga ai ngu hpe mung, ndai Chyum daw hta wa mu mada lu hku re. Ga shadawn tsun ga nga yang gaw, anhte galai shai nga ai rai lama ma a hpang kaw anhte hkan ai shaloi, anhte a n-gun atsam ni, anhte a ahkying aten ni, anhte a sari sadang ni, ndai prat arung arai kaw anhte hkan let, anhte lam dam mat ai, n-gun daw mat ai, ndai gaw anhte sari sadang hkrat sum mat ai lam ni, anhte law law byin chye ai ngu lam hpe tsun mayu lam re i. Dai majaw ga shagawp shara hku na, du na ten hpe mani kau ai, mani kau ai kanu ngu shaloi, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kaw na lu la ai, ndai hpaji byeng-ya ngu ai n-gun lagaw hte sari sadang hpe shi a faction hku bu hpun sumraw nna, du wa na mayak hpe hparan ai lam rai nga ai, ngu hpe i, ndai gaw mungga gaw dai hpe htawng madun ai lam re i. Dai hta anhte labau hta Israela amyu masha ni Egutu kaw na lawt wa ai hte, nawng hkyeng panglai rap di nna, ka manawt mani lu ai lam hpe yu yang, Mawshe a kanu Yawhkeba a n-gun lagaw hte sari sadang hpe bu hpun ai faction gaw npawt rai nga ai. Labau hpe yu yang, dai ten Egutu hkawhkam gaw Israela amyu masha ni grai law jat wa ai majaw, ndai shangai wa ai hta la kasha rai yang, ndai shadang la kasha ni hpe i sat na matu, shamyit kau na matu, ndai gaw shi, ndai ma shangai ya, ma shangai karum ai marai lahkawng hpe ndai bungli shatsam ai hpe wa mu mada hku re. Rai timung, ndai magam bungli n awng dang ai, ndai ma shangai ya ai karum yan Karai Kasang hpe hkrit hkungga majaw, ndai zawn re ai magam bungli gaw shan hkawng n shang lawm ai ngu hpe i, anhte labau gaw Chyum daw anhte wa mu mada ai. Dai a majaw Israela amyu masha ni grau grau na bai law wa, matut law nga. Dai hpe e, Egutu hkawhkam gaw ladat kalang bai shaw ai. Anhte Pru Mat Wa laika daw kaba 1 kaji 22 kaw anhte wa mu mada ai. Dai ladat gaw hpa baw bai re i ngu yang gaw, mung shawa shi a amyu masha ni hpe e tsun ai. Egutu la kasha, shangai wa ai la kasha mahkra hpe e, ndai Nila hka, ndai gaw e kabai bang na matu, mung shawa hpe ndau shana matsun let, ndai zawn re na, namdaw lahkawng hku na bai shi amyu shamyit ai masing, ndai hpe galaw wa ai ngu hpe e, wa mu mada hku re i. Ndai zawn re ai matsun kata gaw, Mawshe hpe shangai na matu, ndai gun ai tsin-yam, shangai ngut ai hpang, shata masum, makoi da ai aten ladaw ni hpe myit yu yang, Yawhkeba, ndai Mawshe a kanu Yawhkeba a matu sha n re ai, dinghku nta masha ni a matu, yawng a matu, n loi ai tsin-yam aten ladaw re ngu hpe, anhte wa mu mada ai i, sawn lu nga ngu hpe i, ndai Chyum daw ni hta anhte hti yu shaloi, ndai hku wa mu mada hku re. Ndai zawn re na, kanu gaw kasha hpe i makoi na matu grai shakut sai, i, jahtum makoi na shara n nga wa ai, i, grai gyip gyen wa shaloi gaw, jahtum anhte wa yu shaloi gaw, ndai sumbu langai galaw na i, ndai gaw grai rai na, shim ai hku hka n shang na hku galaw let, hka gaw e tawn da ai ngu hpe wa mu mada ai. Nding re gaw e, shi a kana hpe e, ndai gaw sin yu na matu mung shatsam da ai ngu hpe e, anhte wa mu mada hku re. Ndai hta e wa yu shaloi, ndai zawn re mabyin hta, kanu langai hku na, gade ram maroi nni hkam sha na, myit tsang na, yawn na ngu gaw, ndang sawn shachyaw na re i, anhte hku na myit yu yang, gara hku mung n lu sawn chyaw na re i. Rai timung, ndai gaw e, Mawshe a kanu, Yawhkeba gaw, hkrum katup wa ai mayak mabyin masa kata, maudung, hkrit kajawng, asawng asang aput apai nga na hta, kasha hpe shalawt ai magam bungli hpe galaw shakut ai lam gaw, Israela amyu masha yawng hpe shalawt ai lam rai wa sai, ngu hpe, anhte chyum daw ni hta ndai hpe wa mu mada hku re i. Ndai zawn re magam bungli hpe e, Mawshe a kanu, Yawhkeba lu galaw ai ngu gaw, n-gun lagaw hte sari sadang hpe e bu hpun sumraw ai, ndai faction a majaw re ngu hpe e, mungga ni hta e anhte bai sawn yu shachyaw yu shaloi gaw, ndai hpe e anhte wa mu mada hku re i. Dai majaw ndai gaw e, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, Karai Kasang kaw na jaw ya ai nyan hpaji atsam rai nna lu la ai, ndai n-gun lagaw hte sari sadang, ndai hpe bu hpun dagraw ai lam gaw, kaning sawn ai hkying ai lam mayak tsinyam hta rai timung, ndai gaw e tawt lai lu nna, anhte shalawt ai magam bungli lam lu galaw ai ngu gaw, ndai Israela amyu masha ni a labau hta, ndai Yawhkeba, Mawshe a kanu a sakse hkam nga hku re ngu hpe e anhte n-gun la hpa rai nga ai. Dai majaw, ya dai ni, anhte labau mungga lam ni hpe yu nna, dai ni anhte hta byin nga ai mabyin masa kata, du na ten hpe mani kau ai kanu ni tai ra nga ai. Ya byin nga ai masa lam ni hpe anhte maram yu yang, anhte a shawng lam hta hkrum katup wa na mayak, tsinyam ni law law wa nga wa na re ngu hpe lu maram nga ai i. Ndai mayak ni hpe tawt lai lu na hte, amyu sha ni lawt lu na lam gaw, kanu ni a n-gun lagaw hte sari sadang hpe bu hpun ai, ndai faction gaw madung rai nga ai i. Anhte kanu ni a shakut shaja ai, arang bang ai, ndai shingni, tsawra myit shingni, ndai lam gaw madung re ngu hpe asan sha ndai hpe wa mu mada lu hku re i. Dai majaw mungkan a faction hku yu yang, dai ni anhte a kanu nkau mi, ndai kanu nkau mi a faction gaw yu n htuk na re i. Rai timung, anhte a dinghku lawt lu na hte amyu sha lawt lu na matu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kaw nna lu la ai hpaji byeng-ya ngu ai n-gun lagaw hte sari sadang faction hte matut woi awn ya na hpe myit mada ai i. Ndai bu hpun sumraw, ndai lam hpe bu hpun sumraw let sha, anhte dai ni a matut na shawng lam kaw byin wa na mayak, dai ni anhte kaw hkrum nga ai mayak, tsinyam ndai ni hpe i tawt lai lu na re ngu gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 31 kaji 25 kaw, ga shagawp shara gaw ndai hpe htawng madun nga hku re i. Dai majaw, dai ni na ahkying aten gaw e, anhte a lawt lam hpe anhte shakut nga ai, anhte a shawng lam hta anhte matut na, anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let kabu awlaw lu na lawt lu ai hte e mani ai lam hte anhte shada anhte hpawng de lu na matu gaw, dai ni, kanu nhtoi hta anhte kanu hpe e mungga hta n-gun jaw hte e, matut na anhte myit mada ai lam gaw, Karai Kasang kaw na lu la ai hpaji byin-ya rai nga ai n-gun lagaw hte e sari sadang ngu ai hpe bu hpun nna, ndai faction rau matut na anhte dinghku amyu sha yawng a matu lawt lam hpe e matut na gaw gap na hpe myit mada hku re. Kanu ni yawng du na ten hpe mani kau lu ai kanu ni rai wa u ga, kanu ni yawng hpe Karai Kasang matut na shadaw shangang ya u ga, ngu na mungga hte n-gun atsam jaw hku re, chyeju kaba sai. Anhte akyu hpyi la ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring tsup kup ai Hpan da Madu Karai Kasang Wa e, na mying ningsang a htum galu kaba nga ndai law. 2021, May praw 9 ya, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hkying ten ladaw hta kalang mi bai, anhte du ai buga hkalup hpung masha ni, Karai Kasang Wa man hte dinglu dinglai nawku daw jau sit shang nga ga yang, dai ni gaw anhte mungkan ting na, anhte a chyeju madu chyinghkai kanu ni hpe shakawn shagrau masat ai nhtoi masat laban mung rai nga ndai hte maren, anhte chyeju madu chyinghkai kanu ni hte rau rai nna, Karai Kasang Wa man de anhte kyu hpyi sit shang lu ga majaw chyeju shakawn ai. Anhte chyeju madu chyinghkai kanu ni hte rau, anhte kashu kasha matu mara ni yawng hkra Karai Kasang a man hta shut hpyit tawt lai kau ai yubak mara ni mung law law anhte hta e lu shajang saga ai re. Wa e, tsawra matsan dum rai nna, anhte yawng a yubak mara hpe mung Karai Kasang nang Wa matsan dum raw hkaw yeng seng kau ya rit. Dai ni gaw anhte mungkan ting na anhte a chyeju madu chyinghkai kanu ni hpe masat ai, shagrau ai nhtoi mung rai nga ga ai. Wa e, anhte hpe e ning rai nna, chyeju madu chyinghkai kanu ni hpe Karai Kasang shaman ya ai, anhte kanu ni, anhte kashu kasha ni hpe tsawra let, anhte kaji ai ten kaw na anhte hpe e chyu jaw bau maka, shalat shapan ya, hpaji hparat ni hpe sharin achyin ya, anhte hpe e ning nna, tengman mai kaja lam hta tsap lu hkra, anhte hpe e matsun madun ya ai. Anhte chyeju madu chyinghkai kanu ni a marang e, anhte Karai Kasang a amu magam bungli lam ni hta mung, myu mungdan a magam amu bungli lam hta mung, asuya magam bungli ning rai nna, mai kaja lam ni law law hta mung, anhte ning rai nna, shang tsap daw jau wa lu ai gaw, anhte chyeju madu chyinghkai kanu ni a chyeju kaba la nga lam rai nga ai. Wa e, anhte chyeju madu chyinghkai kanu ni yawng hpe Karai Kasang Wa matut nna n-gun atsam chyeju shangang shakang ya rit. Anhte asak aprat kaba sai, anhte chyeju madu chyinghkai kanu ni, kawoi ni yawng hkra, Karai Kasang nang Wa bausin makawp maga ya chyeju hpe hkam la lu u ga. Dai hte maren asak aprat naw ram ai anhte kanu ni yawng hpe mung, Karai Kasang nang Wa atsam chyeju matut na shangang shakang ya rit. Tinang a dinghku hpe e grau nna Karai Kasang a mungga hte bung pre hku nna, yawng hpe zinlum woi awn, mai kaja lam ni law law hpe anhte hpe e madun ya, ginlen ya rit nna, dinghku masha ni hpe e bau maka woi awn sa wa lu u ga. Nkau chyeju madu chyinghkai kanu ni, ning rai nna, anhte ningrum ningtau nkau mi myit n su n gawp ai majaw, dinghku hta shanhte grai rai nna n pyaw n ngawn ai lam ni hkrum hkra ga ai re. Nkau mi ningrum ningtau ni asak aprat naw ram ai hkying ten hta si shakram kau da rai nna, tinang a kashu kasha ni hpe lit la bau maka lam hta anhte kanu ni grai rai nna atsam dat ai. Karai Kasang e, anhte kanu ni mungkan hpaji ni hpe wa mi grai wa n chye n chyang re ga timung, nkau mi Karai Kasang a n-gun atsam chyeju makam masham myit marai hte, tinang a kashu kasha ni hpe hpaji chye janmau gup hkra, bungli mungkam lam hta tsap lu hkra, matsun madun woi awn lu ai, anhte kanu ni hpe Karai Kasang Wa jai lang ya majaw, chyeju dum shakawn ga ai re. Du dep na shawng lam mahkra hta mung, anhte a chyeju madu chyinghkai kanu ni hpe Karai Kasang nang Wa atsam chyeju jaw ya rit. Anhte kashu kasha ni a matu, anhte a buga mungdan a matu, anhte kanu ni hku na matut na n-gun atsam dat let, kyu hpyi ya, shaman ga ni law law tsun ya rai nna, mai kaja lam ni law law hpe awng dang hkra, anhte hpe e madi shadaw pawm lu ai chyeju madu chyinghkai kanu kawoi ni she byin tai lu u ga. Dai ni, anhte madu man de sit shang kyu hpyi nga ga yang, anhte a kanu ni yawng hkra, hkam kaja chyeju n-gun atsam hpe lu la let, tinang a matu mara ni yawng hpe galoi mung kyu hpyi ya, shaman ga ni law law tsun ya rai nna, anhte a dinghku buga mungdan gaw ngwipyaw ai simsa lam hta rau sha, anhte kanu ni a kyu hpyi ya ai woi awn ai marang e, galu kaba byin tai awng dang lu na chyeju ahkaw ahkang mung Karai Kasang Wa shaman ya rit. Dai ning tup na, sak hkrung hkawm sa anhte kanu ni myit ngwi myit pyaw myit sim myit sa hte Karai Kasang jaw ya atsam chyeju hte matut na dinghku a shawng lam, kabu ai, pyaw ai, yawn ai, hkyen ai, kaning re ai mabyin masa aten ladaw hpe mung, Karai Kasang nang Wa hta lashum loi let, mungkan tsinyam ni hpe, kabu gara lam ni hpe, Karai Kasang hte rau sha lai di lu ai, tawt lai lu ai, awng dang lu ai kanu ni she byin tai lu u ga. Mungkan ting hta nga ai, anhte chyeju madu chyinghkai kanu ni yawng hpe mung, Karai Kasang nang Wa makawp maga, mada mara shaman chyeju jaw ya rit, ngut na, hpyi lam ni n ging dan n hkum tsup ga timung, mahkra hpe jahkum tsup shaman ya ai, dinghku wa baw hpung a baw, Yesu Hkristu daw myit ningsang hpe gang rai nna, anhte chyeju madu chyinghkai kanu ni a matu Karai Kasang kaw e, kabu gara hte sit jang, kyu hpyi la ga sang madu Wa e. Amen. Ya yang ngai myit sumru, nye nu hpe shingran mu, o gade wa pyaw htum ya ngai myit htum. Nu a kyu hpyi nsen hpe bai myit dum ai hte, o gade sha nye myit pyaw lu sa hka. Nu a kyu hpyi nsen bai na taw gaw, n ja n hpra, nsen bai na lu taw, o gade wa ngai myit pyaw na rai hka. Nu a kyu hpyi nsen bai na taw gaw, Yesu hta manoi na, nu ngai hpe kyu hpyi ya, Karai mungga hte maren ngai hkawm sa. Shi tsawra myit hpe kam, sumsing mungdan ngai tam, dai shara du nye nu hte bai hkrum lu. Nu a kyu hpyi nsen bai na taw gaw, n ja n hpra, nsen bai na lu taw, o gade wa ngai myit pyaw na rai hka. Nu a kyu hpyi nsen bai na taw gaw, nye nu matsan mayan hkam sharang ai myi man, shalan shabran n-gun ningnan ban ya, htani htana hkawhkam hpe shi shakawn ai lam, lamu kasa ni pyi gaw madat pyaw. Nu a kyu hpyi nsen bai na taw gaw, n ja n hpra, nsen bai na lu taw, o gade wa ngai myit pyaw na rai hka. Nu a kyu hpyi nsen bai na taw gaw. Dai nawku hpung a baw, dinghku a baw rai nga ai, anhte a hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ra, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shabang myit hte, Chyoi pra ai Wenyi a lanu lahku, lam woi bau sin makawp maga, shadaw shangang rawt jat galu kaba, nga mu nga mai shangun ai, dai chyeju tara ni gaw, dahpa na ngwipyaw simsa ai, chyeju laban nhtoi ndai ahkying aten ladaw hta, nang Wa hpang de sit shang let, nawku daw jau ai lam hta shang lawm nga ai Madu a sagu hpung masha ni langai hte langai ntsa hta rai timung, ndai bat gaw anhte kanu nhtoi masat laban rai nga mali ai hte maren, anhte yawng hpe e shangai shaprat lam madun lam woi bau maga nga ai kanu ni langai hte langai a ntsa hta rai timung, shanhte a myit mang ai, hkawm sa ai, galaw lu galaw sha, tsun shaga ai lam mahkra hte, dai na la sai mungga tara ntsa, dai chyeju ni gaw tutnawng htani htana dingrin anga nga mali ga law. Amen. Kyu hpyi ga hpe, na ya rit Madu, madat la ya Madu, myit Yawng ngwi pyaw ai laban nhtoi rai u ga, ma ni e. Dai ni, chyoi pra hpan sa ai laban nhtoi hta, ma ni hte, sama ni hte hkrum su lu ai majaw, sama ni grai kabu ai yaw. Dai ni, sama ni sharin achyin ya na ga baw hpe, sama tsun dan na yaw. Shaman chyeju lu na lam, madat mara lam hta hpang nga ga baw re. Ndai ga baw gaw, hpa baw hpe tsun mayu i nga yang, Karai Kasang na ga madat ai majaw, lawt lu ai shaman chyeju lu la ai, Noa Yenuwa ni a lam re. Ndai lam ni hpe, sama ni gaw, Chyum laika mungmwi ni hte hkai dan tsun dan mat na re. Ndai sharin chyin ai lamang hpe, ma ni gaw, sama ni hte arau shanglawm hkaja ga i. Tsawra ai ma ni yawng ngwi pyaw nga u ga, dahpawt sharin hkam la sa wa na ga baw hta e, Sarama hte rau mahkawn ga hkrang hpe e jawm sharin na ga i. Ma ni yawng rawt sap ga, grai zet ai ma ni re majaw gaw, ga manawt ai ten hta e, hkumhkrang hpe grai tsawm ga shamu na shamawt na yaw. Okay, hpang sai. Lata hpe e, ntsa de sharawt na, lata sa de e lagaw ma hkan na, langai, lahkawng, sum, mali, dai ngu jang, ndai lahpa ni ma shamu na, nga, kru, sanit, matsat. Mahkawn gaw, langai, lahkawng, sum, mali, madat mara chye ai re majaw gaw, langai, lahkawng, sum, mali, na ni hkum ni yawng madat na shamu na, madat mara chye ai ni. Dai ngu dai hpang, manga, kru, sanit, matsat hpe gaw, myit dai sarama ni galaw mat ai zawn sha, mali lang galaw na yaw, manga, kru, sanit, matsat, mungga lam hpe n dat ai re majaw gaw, ngang ngang jum da na, mungga lam hpe ngai n dat. Jahku hpe gaw, lata hpe shawng de shapraw na, jahku hte latsawn na, shi, shaman chyeju hpring ai ni re. Bai lata i chye, chye i, bai de htawt na, bai de lahkam htawt, yawng ga manawt. Hkra de htawt na, hkra de lahkam htawt, bai ga manawt. Hkumhkrang yawng jawm hkam la na re majaw, hkumhkrang hpe e goi na, hkumhkrang yawng, yungnu hte e yungdawn hpe e, ntsa de sharawt na e, jawm hkam la, i loi, i loi i, dai nga jang gaw, sarama ni hte rau ga manawt wa yu saga. Ma ni e, ya ten kaw na, sayama hte rau, ja chyum ga hpe rau sha hti ga ja ga i? Ja chyum ga gaw grai ahkyak ai rai majaw, ma ni lu hkra, matsing hkra hti ga ja la ga. Shawng nnan, sarama shawng kalang hti dan na yaw. Ja chyum ga, Ga Shagawp laika, daw kaba 4, daw kaji 10. Ngai sha e, nye ga na la nna madat mara u, shing rai yang, na asak galu na ra ai. Gai, ndai lang gaw, ma ni sayama hte rau jawm hti ga i? Ja chyum ga, Ga Shagawp laika, daw kaba 4, daw kaji 10. Ngai sha e, nye ga na la nna madat mara u, shing rai yang, na asak galu na ra ai. Gai, ma ni yawng grai ram ai, ndai lang gaw sayama yan hte rau hkrang shala yu ga i? Ma ni yawng tinang nga shara gaw yawng rawt tsap ga. Gai, yawng rawt tsap sai rai majaw, sayama yan hte rau hkrang shala yu ga i? Ja chyum ga, Ga Shagawp laika, daw kaba 4, daw kaji 10. Ngai sha e, nye ga na la nna madat mara u, shing rai yang, na asak galu na ra ai. Gai, ma ni kalang bai hkrang shala yu ga i? Ja chyum ga, Ga Shagawp laika, daw kaba 4, daw kaji 10. Ngai sha e, nye ga na la nna madat mara u, shing rai yang, na asak galu na ra ai. Ok, ma ni yawng grai hkrak sai. Tsawra ai ma ni e, dai ni chyoi pra ai laban nhtoi hta, sarama hte rau Karai Kasang a mungga hpe hkam la mat wa na matu, madat mara ai a majaw e, shaman chyeju hkam la mat wa ai Noa a lam hpe tsun hkai dan na yaw. Ma ni, Noa na lam hpe i chye ai kun? Ndai lam gaw Karai Kasang hte Noa a lapran na mabyin langai re. Karai Kasang gaw shi hpan da ai shinggyim masha ni hpe e yu dat ai shaloi, shinggyim masha ni gaw grai law htam wa ai. Grai law htam wa timung, shinggyim masha ni gaw n hkru n shawp ai, n kaja ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara lam n nga ai sha majaw e, ndai dinghta ga gaw n hkru n shawp ai hte e hpring chyat taw nga ai. Dai hpe Karai Kasang gaw ndai dinghta ga gaw n hkru n kaja ai shinggyim masha ni law htam wa ai majaw, Karai Kasang gaw shi hpan da ai hpe myit malai lu nna, myit n pyaw taw ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw ndai n hkru n kaja shinggyim masha ni hpe e, sha-u ing na e, hka hte kashin sai kau sa na, nga na Karai Kasang gaw hkyen lajang wa sai hku re. Rai timung, Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang a ga madat mara ai Noa ngu ai jahku nta langai mi nga ai. Karai Kasang gaw shi hpe kamsham ai Noa dinghku masha ni hpe lata la nna, bungli kaba jatsam ai hku re. Dai gaw hpa baw i nga yang, Noa hpe Karai Kasang gaw tsun ai, ndai dinghta ga na shinggyim masha ni gaw n hkru n shawp ai hte, n kaja ai hku hte, nye na ga n madat ai hte, grai na matsat jabat ai hte hpring chyat taw sai. Dai majaw ngai hka hte kashin sai kau sa na, sha-u ing kau sa na, dai majaw na a matu sanghpaw li kaba hpe shachyaw u yaw, nga na Karai Kasang gaw matsun dat ai hku re. Dai hte maren Noa mung Karai Kasang a ga hpe madat mara ai hte, hkan nang hkan sa nna e, sanghpaw li kaba hpe e, shi hte shi kasha ni hte rau sha myi hkrum manrum hte sanghpaw li kaba hpe shachyaw hpang wa sai hku re. Karai Kasang gaw Noa hpe bai tsun ai, Noa, nang sanghpaw li kaba hpe shachyaw ngut ai hpang, ndai dinghta ga kaw nga ai nsoi nsa rawng ai hkrung mahkrung dusat dumyen ni yawng hta na, ayi ala ayi ala rai na, lahkawng hkawng mung sanghpaw li de jashawn u. Malu masha ni mu, law law wa mahkawng bang da mu. Nang hte nta masha ni yawng mung sanghpaw li kata hta shang mu yaw, nga na Karai Kasang bai htet da ai. Dai hte maren, Noa mung sanghpaw li kaba hpe shachyaw ngut ai hpang gaw, Karai Kasang htet da ai ga hte maren, dusat dumyen ni, pyen ai u ni, ndai ni hpe mung ayi ala ayi ra ai na, sanghpaw lit kata hta e jahchawm bang da sai. Malu masha ni hpe mung shanhte ni mahkawng bang da ai, dai ngut ai bang, shi hte kasha kanam ni, nta masha ni yawng gaw sanghpaw lit kata hta yawng hkra shang mat wa nna, sanghpaw lit chyingga hpe pat nna, sanghpaw lit kata gaw nga taw ai ten hta, Karai Kasang masat da ya nhtoi du shaloi gaw, Karai Kasang gaw lamu kaw na marang kaba jahtu dat ya sai, ga kaw na hka ni mung kapaw pru wa ai hte e, ndai tsun ai na, shani shana marang kaba htu wa sai. Ndai marang kaba htu ai nhtoi gaw, shani 40 ya, shana 40 ya tup e, htu hkrai htu ai majaw, dinghta ga gaw hka ni law wa ai hte e, hka ni mung tsaw wa ai hte, hpung kawa ni mung lim mat wa sai, grai tsaw ai bum ni mung hpring wa lim wa nna e, Noa a sanghpaw li mung, hka tsaw wa ai hte maren sanghpaw li mung, waw nna lawng hkrat mat wa ai. Rai timung, sanghpaw li kata kaw e, Noa ni nga taw timung, shinggan kaw nga ai, n hkrup n kaja ai shinggyim masha ni, dusat dumyeng ni yawng gaw, ndai sha-u ing ai kaw yawng hkra e, yawng si mat wa ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai sha-u ing ai hpe masat da ya nhtoi du ai hpang de gaw, Karai Kasang gaw ndai dinghta ga na hka sha-u ing ai hpe bai jahkyet dat ya ai, hka ni hpe yawm wa hkrum mat kau ai. Dai ten hta gaw, hka ni yawm mat ai hpang gaw, Noa a sanghpaw li gaw Ararat ngu ai bum kaw e wa mara taw nga ai. Dai ten hta Noa mung, lamu ga gaw hka hkyen mat wa sai kun, hka naw nga ai kun, nga na chye mayu majaw, u hka langai hpe e dat dat ai. Rai tim, dai u hka gaw Noa a ga hpe madat mara la n nga majaw, Noa hpang de bai n wa ai. Shi na hka hkyen mat wa ai ten du hkra e, shi gaw kyeng hkawm nga ai hku re. Dai hpang Noa gaw bat mi ram na ai ten hta, hkrudu langai hpe bai dat dat ai. Dai u hkrudu gaw shi hkring sa na shara n nga majaw, Noa hpang de bai wa ai. Dai hpang Noa gaw bat mi bai na ai ten hta, hkrudu hpe bai dat dat ai. Dai hkrudu gaw ndai dinghta mungkan ga gaw hka ni hkyet wa nna e, nnan hpun kawa ni nnan prut prut wa ai ten re majaw, hkrudu gaw shi na n-gup kaw e, sanlum lat makrang nna e, Noa hpang de bai wa ai. Rai timung, Noa gaw Karai Kasang sanghpaw li kaw na pru wa sanu nga tsun ai ga hpe naw a la taw majaw, sanghpaw li kata na n pru ai sha naw nga nga ai. Nhtoi gade n na yang gaw, lamu ga gaw hka ni hkyet mat wa ai, ga ni mung hkraw mat wa ai ten hta Karai Kasang gaw Noa hpe, nang hte nta masha ni, dusat dumyeng ni, sanghpaw li kata na pru wa sanu nga na tsun dat ai shaloi she, Noa hte nta dinghku masha ni, dusat dumyeng ni yawng gaw, sanghpaw li kata kaw na pru wa ai. Dai shaloi gaw, dinghta ga nnan kaw e Noa hkan nu hkan wa ni gaw, bai sa hkrum hkrum sa lu ai, bai nga lu ai majaw, Noa gaw grai chyeju dum ai myit hte e, Karai Kasang hpe e nawku daw jaw hkungga nawng jaw ai. Ndai lam ni hpe Karai Kasang gaw mu ai shaloi gaw, shi myit dik myit pyaw nna, Noa hpe shaman chyeju jaw ai. Nanhte ndai dinghta ga nnan kaw e nga nna, kashu kasha myit nna galu kaba wa mu ga, nga na Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw ai. Ndai Noa gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara ai hte, hkan nang hkan sa majaw, shaman chyeju hpe lu mat wa ai zawn, ma ni mung Karai Kasang a mungga na nga ai ga matsun ni hte hkan nang hkan sa sai kun? Tingnang hta kaba ai ni a ga, sara sarama ni a ga, kanu kawa ni a ga hpe madat mara sai kun? Ndai zawn madat mara a majaw e, Karai Kasang a shaman chyeju lu mat wa ai Noa zawn, maumwi langai hpe ma ni yu la ga. Dai ni gaw ngai nta bungli ni mung grai kyin ai, nang ni hte bungli jahkup ra ni mung grai law nga ai, gat gaw n lu wa dut na re, ma yan nau hkan nau dut shun na, ma yan nau hkan nau shaga dat na re, jawng mu pat dai rai gaw. Ke, kakaw lalu, nu wa naw sa wa yu re le. Bai nau sa sai. Kakaw. Ya, kakaw gaw. Asha ma u hpang gaw re, kakaw sa wa yu re, anu gaw. Hpa mi. Yu, madat yu, anu su na. Dai ni anu hkawm ra sa ra ni mung law ai, manang ni hte mung hkrum ra, nni jahkup ra ni grai law ai. Yaw, anu gat sai n lu wa dut ai dai ni gaw. Ma yan na gaw, dai ni wa dut yau, yaw. E lo, mai sa lo. Wa mari ni e, masha hpe mung, atsawm sha dut yau, yaw. Akaw law re dut yau re lu, yaw. Ja kumhpaw ni gaw, akumhpaw ni gaw, atsawm a zing wa, yaw. E lo. Kai, dai hku, anu na ga madat na atsawm ra galaw yang, anu gaw lama mi mi jaw na. Kai, lu lu hpa baw ra a rai. Ma i gau ra ai no. E, mari ya na. Kai, kaw kaw gaw. Kyang bing mari ya. E, mari ya na. Yaw, kai, atsawm ra du du, yaw. Kai, kai, sa ma su, sa ma su, ya, sa, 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 sa. Sa, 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 nu. E lo, e lo, sa, sa. E lo. Anu dai myit dai anu tsun na ni. E, e lo, e lo, e lo. E lo. Sai manu ni. Ai, nga lo. Namung htum ra na lo. Ai lo, namung htum nga lo. Htum mi de re. 100 re lo. Nga, ndai mu gaw. Dai mu gaw, 250. Nga ndai 2 na na yaw. E lo, mai sa. Chyeju ba ya. Lo. Oi. Shata ba nga ai. Langai 100 re ba ai. Chyeju ba ya mai. E ni. Oi. Hpung pe i dut ai rai ndai gaw. Hpung pe dut ai lo. Hpa baw hpung ka la na gaw. MBT. Oh, MBT ke. 1001. 1001, e lo. A shaw, MBT ka naw mu i shaw. Hpung mi, tam da du le, yo, na pina tam. E lo. E lo shaw e. Ngai bawpin gaw gade rai? Oh, bawpin gaw langai hta 100 re lo. Oh, 100 e. E lo. Hpan ta na ma ni na matu naw la wa na re. 100 i? Re, 100 re. Bawpin gaw manga naw la na re. Lo. Masa. Chyeju ba ya. E lo, e lo, masa, masa. A sha, adi sai, adi hpe naw wa tau le sha. Nga ai lo, di e. Re, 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 di. Hkying mi di na. Ning kaw na dum na. Dum na i ba i e. Ning kaw na dum na. Adi, jan ja a gai kahtet ai i. Ba mu gai ba wa na re dai ni yaw. Jan ja na gung ja kahtet htet she re masai. Re ai di. Di hkying yaw hka na wa na na yaw. Hka na wa na di. Ga a. Ga chyeju kaba sai yaw ma. E lo, di hkying yaw di. E lo. Adi ya hpa mi na we adi. Dwi i. E lo. Sapya mung la na kun ngu rai hkrut ra na le. Oh, e lo di hkying ya sapya mung. Jahpring gaw san yu, oh, e lo ma di. Na anu hpe n mu nga le. Oh, ma na anu i dai ni yaw, anu amu gai kyin ai jaw ma. Ashawng hte ma hte hpe ning gat sai gaw, gat wa dut hku na ai dwi. Oh, wora gaw ashawng re. Ye, ashawng re. E, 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 e. Grai taw, grai taw, galaw su ya. E lo. Shan nau yan she nga tim, kana gaw hpa n ra zun zun ai na dum taw nga, na prat na ma ni gaw mara, dai hku hpung chyu kajam na nga gaw, rai sam sai la. Kanau rai yang gaw, bai bungli galaw she galaw, shan nau lahkawng yan bai yu yang gaw, langai gaw kanu na ga madat mara ai ma she rai nga ai. E, ndai zawn rai ma ni gaw, masha hpe mung chye hkap bang la ai hte, chye matsan dum ai hte, chye daw jau ai hte, e, ya ngai ma ndai hpe yu na, grai kabu ai hte, shi hpe mung mala ni gaw ngai kumhpa na jaw da na re. Adi lu sai lo, sa jang. Oh, gade ang ai ma. 500 re lo di. 500. E lo. Chyeju ba lo di. E lo, mai, jahkring lo ya. Oh, e lo. Adwi gaw, oh, ma hpe le. Lama mi kumhpa jaw da ni nga le. Ma hpe mu ai hte adwi gaw, ma gaw, oh, madat mara ai ma re hpe kalang na chye yu ya adwi gaw. E lo di. Ma, shaman chyeju yu na re ya. E lo di. Ndai ma, ya ai kaw la mi ya. Oh, e lo, chyeju ba lo di e. Adwi naw wa sa na ya. Oh, e lo di. Rai naw hkrup shakre ra mi ya. Oh, e lo di. Kangwi, kangwi, kangwi. Kangwi ya di. E lo, e lo. Nsin mu sin wa sai lu. Na gaw anu wa anau ni hpe la kau nga sai. Asha, nta wa sai, jan du wa sai, shang e. Oh, ma de mi du sai. Re, shang. Eh, dai, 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 shang, hpa ni wa pat. Hello. Dai ko hpang na di hkra la sawk na. Hello, shang e. Anang hkri mi wa ma gumhpaw naw naw zing kau yu ai. Ngu sai, ngu sai, ngu sai, ngu sai. Wa ga. Ano! Woi! Mani wa sai no! Wa sai shara nga. E, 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 wa sai! Wa sai no! Dai ni gat asum ma dut wa i? Lu dut wa ai no. E, e, e. Dai ni gat lu dut wa gumhpaw dai, dai, dai re no. Oh, e, e, chyeju kaba, chyeju kaba. Ano, dai ni le i, ma gat dut taw nga sai. Adi langai mi sa wa na le, gat wa mi na le, ma hpe, grai myit su ai nga na, ning kumhpa jaw da no. Ye i. Ye. Hpa baw rai kun, nu hpaw yu na yaw. E lo, ma ma hpa baw rai kun grai chye yu wa la. E, gumhpaw she ra nga. Ma dai hpaw dai hpa baw ra ai ra sa na. Ngai, ga wa ra ngu sa na. E, e, ga wa sa ne lu, palawng ni, labu ni ma, hkyep ding ma mai mi yaw. E lo no. E, e, mi ya na yaw no. E lo. Shung shang wa taw. A shang gaw, dai hpaw dai gat de sa shaloi le, gat sai ne sa shaloi. Ma gaw, nga hkai sha gat dut ra raw nga, a shang gaw, shi na hpung kaga yu taw nga, nu dai majaw na. Dai yu. Lusha gaw, anu na ga madat na, atsawm sha myit su su galaw re majaw, ndai zawn dai, myit su kumhpa ni lu la ai rai nga. Ma ni maumwi hpe lu la sai n re i? Ndai maumwi hta, kawkaw yan Lulu a kanu gaw shan nau yan hpe bungli shangun da ai hta, kawkaw gaw kanu a ga hpe n madat ai, n kaw n law rai nna, bungli n galaw ai, Lulu chyawm ai gaw kanu tsun ai ga hpe madat mara nna, hkan galaw ai majaw, shi ra ai hta na grau ai shaman chyeju hkam la mat wa ai. Kawkaw chyawm ai gaw kanu a ga n madat ai majaw, shaman chyeju ging lut mat wa ai hku re. Dai majaw, anhte ma ni mung, Karai Kasang a matsun ai ga, nawku hpung a matsun ai ga ni hte, kanu kawa sara sarama ni a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa let, Karai Kasang a shaman chyeju hpring ai ni tai sa wa ga. Grai ma ni, ya gaw alu hta la na ten re ai. Grai ya gaw alu hta ngu sa re majaw, ndai alu hpe Sharama hte rau rai nna, Karai Kasang kaw kyu hpyi ap na matu ma na ta hpe yawng hkra mayawm da na, ngu yang, myi di da na, baw gum da rai na, ndai alu hpe Karai Kasang kaw akyu hpyi ap ga i. Anhte ma ni hpe ten shagu hta e, tsawra let, lam woi ning shawng tai ya nga ai, tsaw htum ai, asak madu Wa Karai Kasang e, Wa chyeju hpe shakawn ai law, Wa chyeju san san na majaw sha, anhte ma ni dai hpawt chyoi pra ban sa ai, laban jahpawt hta e, ndai zawn rai nna e, online hpung jawng sharin ai lamang hta e, kalang mi bai sharin lu na ahkaw ahkang hkam la lu ga ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum nga ga ai re law. Wa Karai Kasang e, ndai zawn rai nna e, sharin hkam la nga yang mung, anhte ma ni Karai Kasang kaw kaman lila n sa ga ai sha, alu ja gumhpraw hpe mung sak jaw nga ga re, ndai alu hpe mung hkap la ya nga rit law. Wa e, ndai alu gaw anhte shinggyim masha lata hta n san n seng ai, n chye n pra rai timung, Karai Kasang gaw shachye shapra jasan seng nna e, Wa a sasana mungdan jut shara myit hta sha pyi naw gaw, jai lang akyu jashawn lu ai alu hkungga majing shabyin shatai ya nga rit law. Ndai alu hpe jaw bang ya nga ai, ma ni yawng a ntsa, langai hkrai a ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw nna e, grau htum ai shaman chyeju langai hkrai a ntsa hta jaw bang ya nga rit, ngu nna e, anhte ma ni hpe galoi mung tsawra let, lam woi ning shawng tai ya nga ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let, ndai alu hpe Karai Kasang Wa a lata hta amlung da ga ai law. Amen. Ngwi pyaw ai laban manap rai u ga, ya kalang mi bai, Sharama hte rau, dai ni na ga baw n bu da e, anhte ni, Sanghpaw Li lawm ai ta hpaji hpe e, Sharama hte rau, sharin sa wa ga. Ndai gaw e, hka bang lai hte rau, Sanghpaw Li Ngoi La Dum lawm ai ta hpaji hpe rau, Sharama hpe e rau sharin sa wa ga. Shawng nnan, dai masau pa hpe e din din re ai hku lu hkra galaw la ga. Ngu sai nga yang, ndai hku masau pa din din re lu sai re. Ngu dai hpang, anhte ni gaw, ndai rep la ngu sai re majaw, ndai gaw e, sama sa wa saga. Nambat langai gaw, ndai gaw e, masau pa gaw ka-ang ang gaw nna e, hkaleng sumla hpe shawng sama wa na re ai. Ndai hkaleng sumla hpe sama ngu sai i nga yang gaw, hkali sumla hpe bai, sanghpaw li sumla hpe bai sama sa wa na re ai. Gai, nang gaw e, sanghpaw li sumla hpe sama ngu sai nga yang gaw, ndai ntsa hku na e, nggoi latum sumla hpe bai sama wa na re ai. Ndai gaw, ndai hku na e, yawng hka sama ngu sai nga yang gaw, ndai gaw, shi na e hka panglai nsam ni, sanghpaw li hpe gaw, tinang ra ai nsam hku na, ndai nggoi latum hpe gaw, shi na nsam hte shi na nsam hpe i, dai hku atsawm sha chya ya ga. Rai yang gaw, sarama hte rau sama sa yu ga. Shawng nnan, masau pa ka-ang hku na e hkaleng hpe shawng sama na re ai. Hkaleng hpe shawng sama ngu sai i nga yang gaw, sanghpaw li hpe bai sama saga. Sanghpaw li hpe sama ngu sai nga yang gaw, ndai ntsa hku na nggoi latum hpe bai i, jawm sama sa wa ga. Gai, ndai yawng hkra sama ngu sai nga yang gaw, anhte ni nsam grai tsawm hkra chya yu saga. Nsam grai tsawm hkra chya ngu sai nga yang gaw, ndai hku grai tsawm ai i, sanghpaw lawm ai, nggoi latum ni hte rau, hka panglai ni hte rau, grai tsawm ai sumla hpe lu sai re. Chyeju kaba sai. Grai mani, dahpawt mani, hpung chyawm du sa sai hte maren, mani sharin hkam la lam ni hpe e, mani yawng gaw grai pyaw na, madat mara hkam la na sai, ngu na sayama kam ai. Dahpawt gaw, madat mara ai majaw, shaman chyeju kaba lu la na lawt lu ai chyeju du hkra hkam la ai Noa hte dum nta masha ni a lam hpe mani sharin achyin hkam la sai i. Dahpawt gaw, ndai madat mara ai hte seng nna, ja chyum ga ni mung mani yawng jawm hti sai, jawm shakrai sai, mahkawn mangwi ni mung mani jawm mahkawn nna jawm ka hkrang shala sai, kamung naura ni mung mani yu la sai, Noa hte dum nta masha ni na lam mung mani madat hkam la sai i. Dai majaw mani e, madat mara ngu gade daram ahkyak ai, gade daram Karai Kasang sharawng awng ai, gade daram Karai Kasang shaman chyeju jaw ai ngu hpe mani ndai gaw na la sai, mu la sai. Dai majaw, dahpawt gaw mani sharin hkam la sai mahkra hte e, mani na matu na sak hkrung lam hta, madat mara ai hte hkan nang hkan sa ai hte, galu kaba sa wa lu na matu, dahpawt na sharin ai lam ni mahkra hte kumhpaw nna, sarama akyu hpyi na yaw, grai akyu hpyi hkam la ga i. Anhte mani hpe tsawra ai Karai Kasang Wa e, dai ni gaw Karai Kasang a chyoi pra ai ban tsa ai laban nhtoi du sai hte maren, anhte mani hpung jawng de sa du nna, Karai Kasang a mungga hpe sharin achyin hkam la nga saga ai re law. Nnan hpang e kaw na ra ya, ngut kre ahkying ten du hkra rai yang, anhte mani yawng kabu gara ai hte myit sin myit sa ai hte sharin achyin ai lam hpe anhte hkam la lu saga ai law. Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ga ai. KBC hku nna anhte mani hpe e shalat shapan ya ai Hkristan hpaji dap ni hpe mung anhte chyeju dum ga ai. matut na anhte ma ni hpe ndai lamang de seng nna mung, galaw gunghpai ya lu na shaman chyeju mung Karai Kasang jaw ya nga rit. Karai Kasang Wa e, anhte ma ni jahpaw sharin achyin sa wa ai, madat mara ya marang e, shaman chyeju hpe gara hku hkam la lu ai, gara hku galu kaba wa ai lam hpe, Noa hte dum nta masha ni a mawng mwi hpe e, anhte na la rai nna, sharin achyin hkam la lu saga ai re law. Karai Kasang Wa e, kaji ten kaw nna, madat mara lam hpe hkam la lu na matu, ndai zawn rai nna, mungga hpe anhte sharin achyin hkam la nga ga yang, anhte ma ni matut na, shawng lam galu kaba wa lam hta, madat mara let chyeju hte hpring ai sak hkrung lam hta, matut na hkawm sa lu na ma ni, Karai Kasang shabyin shatai la ya nga rit. Anhte ma ni yawng a sak hkrung lam hte e, Karai Kasang matut na lam woi ya rit, shading sharai la ya nga rit, ngu na, anhte ma ni hpe tsawra ai Madu Yesu mying ningsang hta, akyu ara hpyi ap nawng da ga Wa Karai Kasang e. Amen. Ma ni hpe tsawra ai, shaga la nna shaman ya ai Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ara, Wa Karai Kasang a n gaw n wai shawang myit hte chyoi pra ai Wenyi kaw na, ma ni hpe madat mara chye wa hkra, myit ninghtoi jahtoi ya ai shaman chyeju akyu ara ni hpring tsup wa lu nna, galu kaba gan ga chye chyang wa lu ai shaman chyeju wunli wunkau hte hpring ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni Madu a mungga sharin hkam la nga ai ma ni yawng a ntsa rai timung, ma ni hpe sharin achyin ya nga ai sara num sara la ni yawng a ntsa, ya kaw na prat ting sa ang nga nga shangun ya nu ga law. Amen. Ma ni yawng ngwi pyaw ai laban nhtoi rai u ga, bai hkrum ga yaw. Bye bye.